Dadaan ng kahoy din. Dadaan kahoy ba? Dadao. Nana, niabot na among gihulat nga mga Iyo. GR. Patong kahoy na sa kasada ba? Ambi. Andong sa ilang katigulangan. Salangop among gipuy-an mo siyang panabangan. Buhat may among gikinahanglan sa pag-ampog sa misa inyo kaming kahalaran. Walay laing tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan. Salangop among gipuy-an mo siyang Sa panabangan. Kristo nga ang langit nga dalan masipit nga walay ingon ug sa tagsara gilaktanan kaluy kami ninyo kay sa Dios kamo babaslan. Salangop among gipuy-an mo siyang panabangan. Kinabuhi ingon og hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta daw aso nga maagi lamang. Kamano ninyo ang kaluoy aron Ani mo siyang panabangan. Sem de Celo de Semi, Beati Marti Qui Indomino, Morento, Rorimus, Dios Venerarge Torretumani Salutis, Amator Crisamos, Clementuam ut Nostri Congregationis, Pratvos Pamularum Remissionum Contorum, Trevititatorum at Intilquam Sumper Octaverantes Consequenebus, Consequentor Quivi Beset Regnas en Secula, Secolorum. Amen. Armadri tagtulok amahan na matulok kagagaham sa tanan. Kanimo Dios nga anak ang manluwas, kanimo Dios nga Espiritu Santo maglalandag sa among mga huna-huna. Sa kanunay nagadayeg salamat kami kanimo. Dayon kanamo karon og pagasaulugon sa mga tubig sa mga tuligan nga tanan. Naghalad kami sa among mga pag-ampo alang sa kalag ni Gregorio nga karong adlaw mauna ang imong pagkumpanya Ginoo kundi nimo siya ipahimutan. Hinumdum ni si Gregorio nga imong itawagan na sa kinabang langit nun, padayon na siya nga na sa imong ginharian. Kami nga nangabuhi, nagalaom nga makatagamtam siya diha sa imong kaluoy, nga walay katapusan ang hanamo. Ana ka sa malangit, pagdaygon imong ngalan, mabot ka ng ginharian, matuman ang pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karon adlaw. Sayloa kami sa among mga sala. Ingon nakapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay hinunong alwa sa kami sa dautan. Maya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bangbo nga satyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Murag wala man oo ni duol ko siya, insa may buntag. Kwato. Ma, Ito yung gitabunan kanina. Oh. patarsan ako magsabi. Ingon dili pwede mag-size. Kasi pwede na. Pwede man ang atubangan. Nag-tiles naman sila ang uban. Tubangan ra. Tubangan raman pwede man ang atubangan ipatalas.